Pieśń o domu malarskim, przeznaczona na uroczyste przedstawienie, na rzecz budowy domu uczniów Szkoły Sztuk Pięknych i lekkomyślnie odrzucona przez komitet tejże uroczystości. Nie masz nic w świecie ponad życie domowe, uczciwe a szczęśliwe, tanie a zdrowe. Któż nie wzdycha za sielskim domkiem swym rodzicielskim, choć zeń zwykle miał w zysku sińce na pysku. Każdy stroi swój domek w glorię prześliczną, miłością go otacza, choć platoniczną. Nawet przy szklance wódki, społeczeństwa wyrzutki, śnią o własnym domeczku w ciepłym szyneczku. Wszystkim młodość się święci, jasna i czysta. Czemuż tułać się musi, biedny artysta? Gdy nasz Kraków nie pomny, swojej rzeszy bezdomnej, tulą sztuki plastyczne, domy publiczne. Teraz wszystko, jak słychać, już się odmieni. Stanie klasztor malarski w przyszłej jesieni. Każdy będzie miał celkę, sztalugi i modelkę. Ciepły kocyk na łóżku, wodę w dzbanuszku. Kwitnie życie rodzinne już od poranka. Wszystko dają na krydę, Istna sielanka. Wszystko w domu ma malarz. Ratafię, Starkę, Alasz. Więc piątek czy niedziela, spity jak bela. Ani sposób na studia wygnać go w pole. W domku ciepło i sucho, już ja tam wolę. Nabrał w domu ochoty do uczciwej roboty. Przepisuje na czysto, został diurnistą. I tak życie domowe płynie bez chmurki. Cieszą się także wasze żony i córki. Zamiast spieszyć w tym celu, z artystą do hotelu. Chronią się pełne sromu w malarskim domu. Spieszcie więc Krakowianie z ofiarną dłonią, niech i biedni malarze głowę gdzieś skłonią. Wszakże i tak z tej braci czynszu żaden nie płaci. Zbędziecie się tej kliki, kamieniczniki. Pisane w roku 1908.